Panak lah, ha, bali ah. Abang ni ka mano manunggu dah ka pasa dia? Ya, uang nak apa dah? Eh, yang tanak. Mandi dulu enggak lah rumah, ha? Bau dah pendek lah. Kan bowek ni nak pergi ni ke pasar. Iya, kenapa dia? Bawa air lewat air nak pergi. Abang tu mangadu. Abang tu banyak. Allah, Allah. Mana orang ni? Wah, ada? Tak ada abang di rumah, eh? Mano lah? Anu lah, abang kena ni, dah nampak dah. Duduak lo dah, kau litak dah. Apo dah ka pasa, dah babaju dah. Bau lo nyo dak sadek. Ah, bau lah, bau luang anak dah. Tak mandi nak bang dah. Dak, dak ado rumah ni dah. Bantuan ni, ka pasa dak babaju. Ya, dak ado nak pila. Aja lah, nak dah langsung lah. Pakai kuat. Lah udah nak kau suruh nang anak ya, bang. Itulah. Anak. Dak ado patoti anak deh. Sudah banyak deh dah. Iyo, dak ka ubek je anak deh. Lah cando tu banyak anak. Tolok deh ko dah, dah, nak banyak dah. Nyo jahek, Wan, eh. Tolonglah kayo. Ih, wah. Nyo jahek, Wan, eh. Nyo pocik-pocik nah. Tolonglah, gek, jadi begolu je, leh. Begolu je, leh, goda-goda. Anak dia kuku lah panjang-panjang. Yo. Ini pasang, eh, Mak. Adi, wah. Adi kena dak kena kasus tu, tembok dia. Eh, dak bek. Dak baju dah, dak kena nintang di rumah dah. Si kalian dia begolu dia nah. Begolu dia di rumah dah. Dak nak begolu dia, Bang, dah. Ya. Inyo dulu. Eh, siapa nak ke dulu lah? Kau kalian begolu lah, dah. Begolu lah kena nya. Mak! Mak, yo. Mak! Eh, apak! Apak, apak. Di apo? Di nak lari. Di apo? Jangan nangis, Apak. Jangan nangis, Apak. Kau nak manangis? Di apo? Kekasih dah, Pak. Bak apo, eh? Nyo putuskan den. Nyo putuskan? Iya. Dalam carito mano ka Apak dah. Ah, carito lah. Boko lah, ambiak rokok Apak, Cah. Jan rokok Apak ni. Ada siapa tu? Lah, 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 aduh, lah, carito kopi Apak dia. Apo dia balatak lo, kin kopi Apak? Itu aja. Kau baca itu lah. Apo nak? Siapo bajantan nak? Dek, kau gawat anak awak dah. Paja tu saya kayo nya. Urang kayo den cintai dah. Yo. Eh, sajoga ko anak awak pati. Sajo dia kayo. Tu nak bikin kau kena kadek baju apa? Atu nak pakai nyawa tu nak. Foto-foto nak kenyo kan. Itu, leh, dia. Apo caro ni? Awak ni dah, ya? Awak ni dah, Pak. Jan, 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 jan. Awak sacoga dah, no. Ni dah, ni. Ada sakit ni, Pak. Sacoga dah awak, caian lah, leh. Sakit, leh. Dak, leh, mau Pak Yodon. Lamo ni, ni. Yo, leh. Eh, apa nak? Dua anak ni. Caian lah, Pak, anak ada ni. Pada tu. Tibo lah, jadi dia udah. Iyo. Hanyo bak, pon ko deh. Tak ada, biar ni. Pon ko deh. Yakin sampai apa? Sampai pelosi. Tak biar, pel. Ini lah, buat anak ada dah. Pel yang lagi dah, apa lah dia dah. Pel, Supradin, Pak. Supradin? Ya. Eh, kacang lari dia ni. Kacang ini. Tu tangan kan, dia tu. Tokan-tokan pula adik dia. Iyolah, Pak, jaga malah tadi. Udah, ndak awak dia dah. Ndak awak sangko dia dah. Wah, wah, dia ni lah, tapo dah, dia ni, tentu ni dah, Pak. Pula dia dah. Kok kada kemana untung, kok kena jadi artis lah, ndak apa dah. Ini dak paman ini. Si kepala tu goyang lah. lah dek batu, ndak ado ubek. Tak kono boleh ubek. Ado itu dah, dah masak lah, awak ati tu dah. Kalian pun dak nangih lo dah. Ibo ati kami dek kakak tu. Oh, tu kono carito kakak kalian. Iyo. Ah, jan nangih lah. Abang nomor tigo lah tu jago lah, dak kau majak. Iyo, iyo, iyo. Palah, palah, palah. Yo ketek dia, ha. Duluan dia lah. Kamu lolok ah. Iyo, lolok je abang mulai ah. Iyo, dak buat lah tu leh. Dak mau jador ye. Dah. Kon, mana mah? Nah. Nah, lalu, oi. Nah, macam manggang, eh. Onde nang ni. Ah, goyang, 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 goyang. Eh, apa? Eh, mangaku satu, ai, ulun je bijago lah, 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 lah. Mancukur anak kami ni, Tia. Iyolah, kancang je mata iyo. Deko, eh. Ini begodang dak kerapek. Brazil, men, lamo. Bola. Apa sih, gak Pak Jamak dia? Dak kancang lah, kalau capek kami. Lah, banyak lah. Nah, adik dia makan lah, lah, biar elok lah. Kancang dia. Kalau mati dia, Bang. Tu anak kara-kara ni. Makan lagi nya, apo kupu ni? Amak lah sudah tanah ya. Nah, tanya. Wah, wah, wah. Ah, apa ngaran nan tigo ni? Satu mutu ah, di lepak ah. Basuah muko cak dik ni ya. Oh. Anu, basuah muko. Nah, kami lah kap nap, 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 hap, kap, naik. Tak ka makan nak, oi. Yo, yo, Pak. Yo, ko apa lah? Ha, kurang bau ni, Pak. Apo samba dia? Eh, ayam sekut ni. Ayam lomak ni. Eh, dia boy dia mah. Mak Joni ni. Eh, entah ka mano kan, entah panyosa, entah ngapo, dok biar eh. Penting makan nak lo. Wah, nak sobut kan macam makannya dulu. Kau caliak mato nang weh, nak toko dapat, dapat tangan. Yo. Oh, dah tuang. Dah duduk lah. Duit yang baik. Alhamdulillah.